Nos ta bayendo bon, e ta creciendo poco poco, pero ta bayendo. Anto nos ta hayando hopi hende, hopi cara na nobo, riba caya, dus nos ta adicto nan ta sigui crece, lamentablemente. Pero si, nos a haci ora di storm, di storm, nos a prepara kamber, nan kamber, nos sa cu momento nan dificil, ne, mescos cu fin di aña, bo ta hopi hende ta busca ser keri pa yuda nan, pa duna nan toch un man. Pero den e momento di storm tambe nos a haya hende, pero e bunita ta cu Stichting Eliezer semper a traha hunto cu tur stichting cu ta traha den adiccion. Y esey ta un bon momento pa nos a haci hunto cu DVC y hunto cu FMA of FMA. FMA ta duna nos un man na zorg cuminda y dokter nan dokter Cruz a subi caya cu un grupo di trahadornan di Centro Colorado y nan a core rond bij, sorry, Centro Colorado no, di inloophuis, nan a subi caya bay busca adictonan den bus, trece nan pa nos na Stichting Eliezer. Dat ta un samenwerking mas bunita mes. Tremendo. Awo cu esaki, boso tin un bista mas o menos cuanto tin riba caya? Bueno, no. Nos no a haci un onderzoek in riba esey, pero tin hopi, so en so, tin hopi adicto riba caya, nos ta papia den Playa so ta papia un vision den Playa. Bo por bisa tin 300 ta hang around, pero nan ta por ta biba den Playa, nan ta hang around den Playa, pero nan ta bini otro caminda. Pero na Aruba, den tur bario tin un, ban bisa, un cas of un bario cu of un buurt cu tin hopi adicto ta acumula. Nos tin den kinan cerca di nos Bright Bakery tin uno, bani Bright Bakery na Piedra Plat. Tambe riba caminda di Tanquilenda tambe tin un cas. Anto nan ta connect cu otro, dus bo mira hopi adicto ta riba caya, bijvoorbeeld riba caminda di Paradera, bo ta wak nan ta bay di cas pa cas. Tin dos cas cu ta keda riba mesun liña, adicto ta keda bishita otro, droga, full un gedoe. Hopi adicto na Aruba. Nos no a haci onderzoek ainda di cuanto tin, pero mi por bisa si cu nan ta bay pa hopi mes. Nos ta papia di, bo por papia di un 700 adicto, ne? Awo, esnan cu a logra hay un dak serca boso nan, cuanto mas o menos boso nan por yuda? Bueno, nos a yuda 20 persona di un solo tiro, pero esey a baha desde e pandemia, nos ta cuminda di FMA, e gobierno ta sponsor nos, e tambe ta duna nos cuminda pa duna nan. Dor cu nan a baha esey, nos a bay te na 13.